وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير نحمده ونستعينه ونستغفره اهبطوا مصرا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani wa fiddin rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini dapat lagi kita berada di tempat yang mulia ini untuk kita sama-sama melaksanakan tugas kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini adalah untuk beribadah kepadanya. Ikhwani fiddin rahimakumullah, seperti mana biasa pada malam ini kita kembali mempelajari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala melalui kitab Taisirul Karimir Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan yang ditulis oleh Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah. Pada minggu yang lalu kita telah mempelajari beberapa ayat di dalam surah Al-Baqarah, dan pada kesempatan ini kita sambung ayat yang berikutnya di dalam surah Al-Baqarah ini, yaitu ayat yang ke-61. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa 'adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat 'alaihimuz zillatu wal maskanatu wa ba'u bighadabin minallah dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairil haqq dzalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun. Syekh rahimahullah menyatakan di dalam kitab tafsirnya ini, wazkuru idh qultum li Musa ala wajhi tamallul li ni'amillah wal ihtiqari laha. Maksudnya ialah ingatlah kamu ketika kami, ketika kamu, yaitu Bani Israel. Kita tahu bahwasanya Bani Israel ini mereka selalu mengkufuri akan nikmat Allah. Mereka diberikan oleh Allah pelbagai nikmat silih berganti, tetapi mereka tidak mau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mereka menggunakan nikmat-nikmat itu untuk melakukan dosa dan maksiat. Dan bukan itu sahaja, mereka memperkecil-kecilkan ataupun memperolok-olokkan agama yang dibawa oleh utusan Allah ketika itu Nabi Musa alaihi salam. Dan Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang kita maklumi bersama, telah menurunkan azabnya kepada mereka agar mereka itu kembali ataupun bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah ketika kamu, yakni Bani Israel, berkata kepada Musa dalam rangka memperkecil-kecilkan nikmat Allah,
merendah-rendahkan nikmat Allah Subhanahu wa taala, yang mana sebelum ini Allah Subhanahu wa taala memberikan ataupun menganugerahkan nikmat yang sangat besar ketika mana mereka berada di tanah yang gersang, tidak ada naungan, di bawah terik matahari, dan di tempat itu tiada tumbuhan yang boleh mereka makan, dan di tempat itu tidak ada air untuk mereka minum. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala memberi naungan kepada mereka, dan Allah menurunkan rezeki daripada langit serta merta, tanpa mereka bersusah payah, tanpa mereka berpenat-penat untuk mendapatkannya. Itu adalah suatu kurnia yang belum pernah dinikmati oleh penduduk ataupun orang-orang yang, sehingga orang-orang yang mewah, orang-orang yang mempunyai harta yang banyak, mereka tidak menikmati seperti mana Allah memberikan kepada kaum Bani Israel ini. Begitulah bagaimana kurnia Allah Subhanahu wa taala ke atas mereka. Tetapi di dalam ayat ini mereka tidak memandang bahawa kurnia-kurnia Allah Subhanahu wa taala itu kecil, sehingga mereka menghina ataupun tidak mau bersyukur, malah mereka memperkecil-kecilkan nikmat Allah yang sebenarnya sangat besar. Apa yang mereka nyatakan? Seperti mana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid." Wahai Musa, kami tidak sabar. Kami tidak sabar dengan makanan yang hanya satu jenis ini sahaja. Mereka sangka, mereka menganggap bahawa Allah hanya menganugerahkan mereka hanya satu jenis sahaja makanan, sedangkan Allah telah memberikan makanan dan minuman yang begitu hebat, yang begitu enak, yang begitu lazat langsung daripada langit. Tetapi inilah sikap mereka yang kufur akan nikmat Allah. Ai jinsun minat ta'am wa in kana kama taqaddama anwa'an lakinnaha la tataghayyar. Yaitu mereka merasa bosan dan tidak sabar di atas pemberian Allah dengan makanan yang mereka nikmati itu, yang mana mereka memikirkan dan menganggap bahawa makanan itu tidak berubah, itu sahaja yang mereka nikmati. Jadi mereka meminta kepada Nabi Musa alaihi salam, "Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu min baqliha." Wahai Musa, engkau berdoalah kepada Tuhanmu agar dia mengeluarkan kepada kami dari apa yang dapat tumbuh di permukaan bumi, mim baqliha, berupa sayuran, yakni nabatuha allazi laisa bisyajarin yaqumu ala saqihi, yaitu satu jenis tumbuh-tumbuhan yang mana ia tumbuh tanpa batang, tanpa pokok, yang dia itu tumbuh di atas dasar, di atas permukaan bumi, seperti mana yang kita lihat. Kalau kita lihat sayur itu bagaimana dia ditanam, dia tidaklah seperti pokok, dia berada di atas tanah. Wa qissaiha wa huwal khiyar wa fumiha ay sumiha wal adas wal basal ma'ruf.
Dan mereka juga meminta selain daripada sayur mayur, mereka juga meminta timun, mereka meminta bawang merah, mereka meminta adas, bawang putih. Yang tumbuhan-tumbuhan ini telah pun diketahui yang biasa didapati, sedangkan makanan dan minuman yang mereka nikmati sebelum ini adalah daripada langit, yang mereka tanpa mereka bersusah payah, tetapi mereka ingin memperkecil-kecilkan nikmat Allah Subhanahu wa taala sebelum itu, sehingga mereka meminta agar Nabi Musa berdoa, memohon kepada Allah agar diberikan makanan-makanan jenis yang lain. Tetapi sebenarnya makanan-makanan ini ataupun tanaman-tanaman ini biasa ditemui dan ditanam oleh manusia, yaitu sayur, timun, bawang. Qala lahu Musa atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Nabi Musa pun mempersoalkan. Nabi Musa menyatakan kepada mereka, adakah kamu ingin menukar kepada yang lebih rendah daripada yang lebih baik? Adakah kamu ingin mengubah makanan-makanan yang biasa billadzi huwa khair, dari makanan yang lebih baik, yaitu al-manna wassalwa, seperti mana di dalam ayat sebelum itu Allah anugerahkan mereka daripada langit al-manna wassalwa, yaitu nikmat yang sangat lazat, yang sangat enak daripada langsung daripada langit diturunkan. Tetapi mereka ingin pula makanan yang biasa, jadi agak ganjil dan pelik. Mereka ingin menukar makanan daripada makanan yang lazat kepada makanan yang biasa. Fahaza ghairu laikum bikum, perkara ini tidak patut bagi kamu. Fa inna hadhihi al-at'imatu allati talabtum ayya misran habattumuhu wajadtumuhu. Karena makanan-makanan yang kamu minta itu, ia boleh kamu dapati apabila kamu pergi ke tempat-tempat, maka kamu akan dapati makanan-makanan tersebut. Wa amma ta'amukumul ladzi manallahu bikum alaikum fa huwa khairul at'imati wa asyrafuha, fa kaifa tatlubuna bihi badalan. Adapun makanan kamu yang Allah sebelum ini anugerahkan kepada kamu, maka ia makanan yang terbaik dan makanan yang paling istimewa. Maka bagaimana kamu meminta ia ditukarkan kepada makanan yang biasa? Ini suatu perkara yang pelik, yang aneh. Kemudian Asy-Syaikh rahimahullah taala menyatakan, walamma kana alladhi jara minhum fi akbaru dalil ala qillati sabrihim wa ihtiqarihim li awamirillahi wa ni'amihi. Dan apa yang kita dapati yang berlaku pada mereka itu adalah menunjukkan dalil yang sangat jelas, dalil petunjuk yang sangat besar, yang sangat jelas tentang apa? Qillati sabrihim, sedikitnya kesabaran mereka, wa ihtiqarihim li awamirillah wa ni'ami, dan sikap penghinaan mereka ataupun sikap merendah-rendahkan perintah-perintah Allah dan nikmat-nikmatnya. Inilah
sikap mereka sebenarnya. Mereka ingin meminta yang lebih daripada yang baik kepada yang biasa. Sebenarnya ini menunjukkan sikap mereka itu memperkecil-kecilkan nikmat Allah. Jadi kita sebagai orang yang sentiasa diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, kecil dan besar, maka kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sangat banyak nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita sebagai hamba-hambanya. Tetapi kebanyakan manusia, walakinna aktsaran nas la yashkurun. Akan tetapi kebanyakan ramai di kalangan manusia yang tidak mahu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah sikap Bani Israel yang tidak elok, yang mereka senantiasa memperkecil-kecilkan akan nikmat Allah Subhanahu wa taala, dan kecilnya dan sedikitnya kesabaran mereka tentang apa yang mereka hadapi. Jazahum min jinsi amalihim, maka Allah pun membalas, artinya membalas dengan mengenakan azab yang setimpal dengan amalan mereka. Jadi balasan dari Allah Subhanahu wa taala itu mengikut jenis amalan seseorang itu. Kalau misalnya dia membuat kebaikan yang besar, maka Allah akan berikan ganjaran yang besar. Kalaulah ia membuat kebaikan yang kecil, maka Allah juga memberikan mengikut amalan tersebut. Begitu juga sekiranya apabila seseorang itu melakukan kejahatan yang besar, maka Allah akan menimpakan azab setimpal sesuai dengan amalan yang jahatnya itu. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala Maha Rahim. Allah Subhanahu wa taala Maha merahmati hamba-hambanya. Di mana apabila seseorang itu melakukan suatu kebaikan, maka Allah akan berikan 10 kebaikan balasannya. Tetapi apabila seseorang itu melakukan kejahatan, satu kejahatan, Allah hanya balas satu kejahatan. Kalau orang itu ada niat ingin melakukan kebaikan, tetapi dia tidak jadi melakukan kebaikan itu, maka Allah juga memberikan pahala niat yang baiknya itu, walaupun dia tidak sempat melakukan kebaikan. Tetapi kalaulah seseorang itu ingin melakukan kejahatan, tetapi dia tidak jadi melakukan kejahatan, Allah tidak membalas kejahatan. Begitulah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian apa balasan di atas sikap mereka yang mengkufuri akan nikmat-nikmat Allah ini? Wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu, wa duribat alaihimuz zillatu allati tushahidu ala zahiri abdanihim wal maskanah biqulubihim. Maka mereka pun ditimpa az-zillah. Az-zillah maknanya yang dapat disaksikan di tubuh badan mereka. Mereka mendapat kehinaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang mereka dapat rasa pada tubuh badan mereka. Wal maskanah, dan juga hati biqulubihim, Allah mengenakan kehinaan pada hati-hati mereka. Falam takun anfusuhum azizah wala lahum himamun aliyah bal anfusuhum anfus muhinah wa himahum ardal himam.
maka mereka tidak memiliki jiwa yang mulia kerana mereka telah dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya mereka memiliki jiwa-jiwa yang lemah. Kemudian mereka tidak memiliki semangat yang tinggi. Bahkan jiwa-jiwa mereka adalah jiwa-jiwa yang rendah, yang lemah, dan semangat mereka adalah semangat yang sangat rendah ataupun sangat luntur. Itu di antara apa yang Allah turunkan kepada mereka. Jadi tidak berguna apa yang mereka rasai sekiranya jiwa mereka tidak tentram, hati mereka gundah gulana, dalam keresahan, dalam ketakutan dan sebagainya. Kemudian waba'u bighadabin minallah, ay lam takun ghanimatuhum allati raja'u biha wa fazu illa an raja'u bisakhati alaihim fa bi'satil ghanimatu ghanimatuhum wa bi'satil halatu halatuhum. Dan mereka diliputi oleh kemarahan dari Allah. Allah murka kepada mereka kerana mereka tidak mahu bersyukur kepada Allah, tidak mau tunduk kepada perintah-perintah Allah. Lam takun ghanimatuhum, tidaklah harta yang mereka miliki itu kembali kepada mereka dan mereka berjaya. Sebaliknya harta benda itu kembali bisakhati alaihim, yang membuatkan Allah murka kepada mereka. Dan itulah seburuk-buruk harta, itulah seburuk-buruk keadaan mereka. Jadi ini ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Harta nikmat yang mereka peroleh itu bukan memberi kesenangan kepada mereka, bukan memberi ketentraman jiwa kepada mereka, tetapi sebaliknya maknanya mendukacitakan mereka, dan harta itu membuat mereka itu dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah yang perlu kita elakkan sebagai hamba-hamba Allah. Kita perlu dan senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ramai di kalangan manusia yang menggunakan nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada benda-benda ataupun perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kesehatan, diberikan umur, diberikan kesempatan, diberikan kesenangan, diberikan kelapangan, tetapi kebanyakan manusia tidak menggunakan nikmat Allah itu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bahkan mereka menjauhkan diri mereka dari Allah Subhanahu wa taala, sedangkan semua yang mereka makan, minum, pakai dan sebagainya itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan manusia, wa ista'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan ingatlah ketika Allah memberitakan kepada kamu, sekiranya kamu bersyukur atas nikmatku, maka aku akan tambah nikmatku, dan sekiranya kamu kufur akan nikmatku, maka azabku adalah sangatlah dahsyat. Berapa ramai orang yang dulunya mendapat nikmat, kemudian dicabut nikmat itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengingatkan kita dalam hal ini untuk kita bersyukur. Bagaimana kita bersyukur? Yang pertama adalah dengan hati kita. Maknanya setiap pemberian Allah, sama ada yang kecil dan yang besar, mestilah
kita katakan di dalam hati kita, itu adalah nikmat dari Allah. Jangan kita melupakan. Jangan kita mengatakan ini adalah hasil usahaku, titik peluhku. Dia tidak lupa yang memberikan kudrah dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, mestilah di dalam hatinya itu, setiap yang dia perolehi itu, hendaklah dia terus kembali kepada Allah. Maknanya dia mengucapkan alhamdulillah, dia mengiktiraf bahwa itu adalah nikmat dari Allah. Yang kedua, hendaklah dia buktikan kesyukurannya itu dengan lidahnya, dengan memuji Allah, dengan mengucapkan kata-kata yang baik, kata-kata yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tidak cukup dengan itu, syukurnya itu hendaklah dia lakukan melalui anggota badannya, mentaati Allah Subhanahu wa taala, ruku, sujud, berdoa, kemudian melakukan ibadat atau melakukan amalan-amalan yang soleh. Itulah cara bagaimana kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menyatakan, zalika, yang demikian, allazi istahaqqu bihi ghadabu, yang demikian yaitu yang mana yang mereka layak untuk menerima kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Mengapa Allah murka kepada mereka? Disebutkan oleh Allah, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Di dalam ayat ini disebutkan mengapa mereka itu layak mendapat kemurkaan dari Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah ad-dallat 'alal haqq al-muwaddah lahum falamma kafaru bihi aqabahum bi ghadabihi 'alaihim. Yang demikian itu kerana mereka ini kufur akan ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah yang menunjukkan ayat-ayat Allah ini maknanya tanda-tanda kekuasaan Allah. Kemudian Allah mengutus utusannya Nabi Musa alaihissalam menunjukkan kepada mereka agama yang benar. Agama yang benar menyuruh mereka untuk mentauhidkan Allah, beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kebenaran itu telah dijelaskan melalui utusan Allah kepada mereka. Falamma kafaru bi aqabahum bi ghadabi alaihim, maka ketika mana mereka kufur, tidak mahu menerima kebenaran-kebenaran yang Allah datangkan melalui Rasulnya, Allah memberikan balasan, balasannya dengan kemurkaan Allah ke atas mereka. Wa bima kanu yaqtuluna an-nabiyina bighairi haq, dan yang lebih dahsyat lagi, bukan setakat mereka kufur, berpaling, tidak mau menerima kebenaran-kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala melalui utusannya, tetapi mereka juga membunuh para utusan Allah, para nabi. Mereka membunuh pula utusan-utusan Allah tanpa jalan yang benar. Mereka membunuh utusan-utusan Allah, maka tentulah Allah Subhanahu wa taala sangat murka kepada mereka. Kemudian wa qawlu bi ghairi haqq ziyadatu syana'ah wa illa fa minal ma'lum anna qatlan nabi la yakunu bihaq lakin li'alla yazunnu jahluhum wa adamu ilmihim. Di dalam ayat ini dinyatakan bahwa mereka membunuh nabi-nabi itu tanpa bighairil haq, tanpa kebenaran. Maknanya
mereka membunuh Nabi itu, mereka membunuh itu ialah cara mereka membunuh ataupun perbuatan mereka itu memang salah, bahkan suatu perkara yang melampau. Namun dinyatakan di sini bi ghairil haq, untuk menambah kehinaan mereka. Karena apa? Karena sesuatu perkara yang telah dimaklumi bahwasanya membunuh Nabi memang tidak betul. Tetapi dinyatakan juga di dalam ayat ini mereka membunuh Nabi dengan cara yang tidak betul, dengan tidak betul. Suatu perbuatan yang tidak betul, memang pun tidak betul, dinyatakan di situ untuk menambahkan kehinaan mereka. Maknanya tidak patut sama sekali mereka membunuh utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Agar lakin li'alla yazunnu, agar mereka tidak menyangka. Maknanya sesuatu perkara itu mereka membunuh itu bukan mereka tidak tahu. Li'alla yazunna jahluhum wa adamu. Mereka membunuh itu bukan mereka tidak tahu, mereka tahu. Mereka tidak jahil, mereka mengetahui bahwa itu adalah utusan Allah, tetapi mereka membunuh. Maka ini suatu jenayah yang sangat besar, yang sangat tidak patut. Sudahlah mereka tidak menerima ajaran kebenaran-kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh utusan-utusan Allah, malah mereka membunuh utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sikap kaum Bani Israel. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Yang demikian itu bima asaw bi an irtakabu ma'asillah, bahwa mereka telah melakukan maksiat terhadap Allah Subhanahu wa taala, wa kanu ya'tadun, dan mereka adalah orang-orang yang melampaui batas. Inilah sikap-sikap yang perlu kita jauhi, sikap-sikap yang sangat jauh daripada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini suka melakukan maksiat. Mereka juga suka melakukan perkara-perkara yang melampaui batas ala ibadillah, terhadap hamba-hamba Allah. yakni mereka membunuh, mereka suka membunuh, mereka suka merosakkan, melakukan kerosakan di muka bumi ini. Kemudian dinyatakan oleh Syekh rahimahullah, fa innal ma'asi yajuru ba'daha ba'dan. Sesungguhnya maksiat-maksiat ini dia berlaku sebahagian, maknanya apabila maksiat ini dia bertali arus. Apabila seseorang itu melakukan maksiat, dia akan melakukan maksiat yang lain. Fal ghaflatu yanshau anha zanbu saghir, summa yanshau anhu zambul kabir. Maka kata Syekh rahimahullah, kelalaian, ghaflah, kelalaian itu terbit daripadanya dosa yang kecil. Apabila seseorang lalai, dia akan melakukan dosa. Pertamanya dia melakukan dosa kecil, kemudian daripada dosa kecil itu dia akan melakukan dosa besar. Dari kelalaian manusia itu, daripada dia melakukan sedikit maksiat, kemudian dia melakukan lagi maksiat yang lain, sehingga kepada dosa yang besar.
Kemudian daripada itu maka timbullah ataupun dia akan melakukan pelbagai bid'ah, pelbagai bentuk kekufuran dan pelbagai maksiat. Jadi dalam perkara ini mengingatkan kita bahawa hendaklah kita senantiasa mengingati Allah. Janganlah kita melalaikan, melupakan Allah Subhanahu wa taala, melalaikan, mengabaikan kewajipan kita sebagai hamba Allah. Kerana apabila seseorang itu berada di dalam kelalaian, maka syaitan sangat mudah menggoda dan mengheretnya untuk melakukan dosa, dan seterusnya dia akan sanggup melakukan pelbagai dosa. Jadi al-ghaflah ini suatu perkara yang berbahaya, kelalaian. Kelalaian manusia itu menjerumuskan dia melakukan dosa dan maksiat. Oleh kerana itu kita perlu senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Apabila hati kita kosong, tidak kita mengisi hati kita itu dengan mengingati Allah, dengan melakukan ketaatan kepada Allah, ketika itu syaitan akan mengganti dan masuk di dalam hati manusia yang lalai, sehingga kita lihat manusia melakukan maksiat, dosa kerana apa? Kerana dia dalam keadaan yang lalai, yang sudah lupa dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Makanya salat 5 waktu disyariatkan setiap hari supaya kita ini senantiasa mengingati Allah, supaya kita tidak lalai. Sebab apabila kita lalai, maka akan berlaku perkara-perkara yang tidak baik. Makanya solat subuh, setelah solat subuh apabila kita bangun, kita diwajibkan solat subuh untuk kita mengingati Allah. Apabila setelah solat subuh, biasa kita akan melakukan aktiviti kita. Kita bekerja, kita keluar rumah. Maka di sana banyak perkara-perkara yang melalaikan. Kemudian datang seruan solat zuhur, maka kita diingatkan kembali oleh Allah. Maka kita pergi ke masjid, kita meninggalkan perkara-perkara di luar untuk kita kembali mengingati Allah. Setelah zuhur, kita keluar masjid, kita berehat, kita makan. Tentulah ada perkara-perkara yang melalaikan kita. Kemudian kita diserukan lagi solat asar. Setelah itu diserukan kita lagi solat maghrib dan solat isya. Begitulah seterusnya. Sebab seseorang itu apabila ia lalai, maka syaitan akan serta-merta menguasai orang itu dan mengheret dia untuk melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu mencegah seseorang itu daripada perkara yang keji dan perkara yang mungkar. Kerana apabila orang itu salat, maka hatinya, jiwanya mengingati Allah. Dan di antara ibadat zikir yang paling besar, yang paling agung dalam rangka mengingati Allah adalah solat. Maka hendaklah kita istiqamah di dalam mengerjakan solat, karena solat ini sangat membantu hamba Allah untuk mengingatinya, dan terselamatlah dia daripada al-ghaflah, yaitu kelalaian. Ikhwani fiddin rahimakumullah. Kemudian Asy-Syaikh rahimahullah menyatakan,
Wa'lam anna al-khitaba fi hadhihi al-ayati li ummati Bani Israil alladzina kanu mawjudin waqta nuzulil Qur'an. Kata Syekh, dan ketahuilah bahawa pernyataan di dalam ayat-ayat ini ditujukan kepada umat Bani Israel yang mana mereka ketika itu wujud ketika diturunkan Al-Quran. Ketika diturun Al-Quran ini, kaum Yahudi di zaman Nabi SAW, mereka wujud, mereka bersama, mereka ada, mereka mendengar ayat-ayat ini ditujukan kepada mereka. Wa hazihil afalul mazkuratu khutabu biha wa hiya fi'lu aslafin. Dan perbuatan-perbuatan yang disebutkan oleh Allah di dalam ayat tersebut ditujukan kepada mereka, walaupun ia adalah perbuatan orang-orang terdahulu. Kaum Yahudi ini diingatkan, generasi seterusnya, walaupun di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kaum Yahudi, mereka sebenarnya ayat itu ditujukan kepada mereka, walaupun perbuatan-perbuatan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an itu adalah perbuatan orang-orang terdahulu di kalangan mereka. Tapi kaum Yahudi juga, tetapi mereka adalah orang-orang yang terdahulu. Wa nusibat ilaihim li fawaidi adidatin minha. Namun perbuatan itu disandarkan kepada mereka, yaitu kaum Yahudi yang hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun perbuatan itu mereka tidak mereka lakukan, tetapi dilakukan oleh orang-orang terdahulu kaum mereka Yahudi. Tetapi ayat itu diturunkan kepada mereka, ada beberapa faedah. Di antaranya annahum kanu yatamaddahuna wa yuzakkuna anfusahum wa yaz'umuna fadlahum ala Muhammad wa man amana bihi. Fabayyana Allahu min ahwali salafihim allati qad taqarrarat indahum. Di antara faedahnya, kerana mereka itu memuji-muji akan diri mereka, dan mereka menyangka bahawa mereka itu lebih mulia daripada Muhammad dan daripada mereka yang beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah menjelaskan tentang keadaan-keadaan orang-orang terdahulu di kalangan mereka kaum Yahudi ini, agar mereka tahu tentang sikap mereka, sikap orang-orang terdahulu di kalangan kaum Yahudi. Ma yubayyinu bihi likulli ahadin minhum annahum laisu min ahli sabri wa makarimil akhlaq wa ma'alil a'mal. Dan Allah ingin menjelaskan setiap mereka itu, kaum Yahudi ini, sama ada yang terdahulu ataupun yang sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun yang sekarang, yang dikatakan yang mereka tinggal ini di Israel, yang dikenal sebagai Yahud, di negara Israel yang sekarang ini. Agar mereka tahu, Allah ingin menjelaskan melalui ayat-ayat yang mulia itu, agar mengetahui bahawa mereka bukanlah orang-orang yang sabar, dan mereka bukanlah orang-orang yang memiliki perangai-perangai yang baik, dan mereka bukanlah memiliki tindakan-tindakan yang sopan, seperti mana kita lihat pada hari ini. Mereka sering melakukan perkara-perkara yang tidak patut. Fa iza kanat hadhihi halatu salafihim ma annal mazannata anam aula warfa halihim mimman ba'dahum fa kaifa dhanna bil mukhatabin. Jadi apabila inilah keadaan umat-umat terdahulu di kalangan mereka, sedangkan mereka itu
adalah orang yang lebih utama dan orang yang lebih tinggi keadaan mereka daripada orang-orang yang sebelum mereka. Tetapi inilah keadaan mereka, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan tentang sikap-sikap dan perbuatan-perbuatan mereka yang tidak baik. Jadi bagaimana tentang orang-orang yang ditujukan kepada kaum Yahudi di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka tidak boleh membangga-banggakan diri mereka, mereka tidak boleh menganggap bahwa diri mereka itu lebih mulia daripada Muhammad dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana orang-orang terdahulu di kalangan kaum Yahudi telah dinyatakan oleh Allah tentang sikap-sikap buruk mereka, tentang amalan-amalan yang buruk, dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan azab yang sesuai dan setimpal dengan maksiat yang mereka lakukan. Jadi inilah yang dapat kita sampaikan untuk kuliah kita pada malam ini. Mudah-mudahan sedikit apa yang kita pelajari melalui ayat yang kita bacakan tadi dan kita bacakan tafsirnya dapat memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita. Dan kesimpulan yang boleh kita ambil melalui ayat ini, maka kita sebagai hamba-hamba Allah, maka kita wajib senantiasa bersyukur di atas nikmat yang Allah anugerahkan, terutama nikmat yang sangat besar yang menjanjikan syurga kepada manusia itu, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam, yang mana Allah memberi peringatan kepada kita, wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati dalam keadaan muslimun, dalam keadaan orang-orang yang menyerahkan sepenuh dirinya kepada Allah, dalam keadaan orang-orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan orang-orang yang menunjukkan ibadat-ibadatnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Itulah yang kita wajib jaga dan pelihara tentang nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, terutama nikmat iman dan nikmat Islam yang kita sedang nikmati ini. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون